Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Bacaannya. Dan hendaklah engkau pikirkan bahwa engkau sedang berdiri di hadapan Tuhanmu dan engkau bermunajat dengannya. Maka hendaklah engkau malu sekiranya engkau bermunajat kepadanya dengan hati yang lalai dan dada yang penuh berserabut dengan was-was dunia, bisikan syahwat dan hawa nafsu. Ini saya kira kita sembahyang itu nyaman, sembahyang itu tenang, sembahyang itu khusyuk. Kita yakini bahwa kita sedang berhadapan dengan Tuhan. Kita yakini bahwa kita sedang bermunajat bepandiran lawan Tuhan. Kita ini kebanyakannya kadang memikirkan itu waktu sembahyang Allahu Akbar aja. Padahal sembahyang itu dengan Allahu Akbar tuh kita bujur marah sapi. Kawa sudah kita khusyuk kada menggena nang lain. Apalagi Allahu Akbar itu nang paling rancak kita sebut dalam sembahyang. Pamulaan aja kita sudah Allahu Akbar kan. Kaina hendak pindah dari satu rukun ke rukun, Allahu Akbar pulang nang disebut. Ya kalau Allahu Akbar hendak ruku, kaina hendak sujud Allahu Akbar, bangkit dari sujud Allahu Akbar. Kemudian lagi duduk istirahat, bangkit dari sujud kedua duduk istirahat, hendak naik ke rakaat berikutnya Allahu Akbar terus nih. Jadi Allahu Akbar itu apa artinya? Allah Maha Besar. Arti Maha Besar itu apa? Nang lain halus, nang lain halus. Nah nang ganal itu menutupi lawan nang halus. Tuh kalau di balik dinding tuh ada sepeda motor, ada kelihatan sepeda motornya karena tak tutup oleh dinding. Nah Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, ya ada. Artinya nang lain kadada lagi ketika kita ingat Allah. Tapi ngaran kita nang ini di muntung aja Allahu Akbar, di mulut saja berucap Allahu Akbar, sementara batin kita jauh dari membesarkan Allah, sehingga kita kadakawa khusyuk. Nah itu pang masalahnya kita nih. Tapi amun langsung Allahu Akbar, memang amun kada anugerah Tuhan, istilah dalam bahasa sufi jazab ngarannya. Kada kawa bila kita kada bertahap. Kalau orang tuh langsung Allahu Akbar langsung kawa ingat lawan Allah, itu orang yang disebut jazab atau majzub. Orangnya tuh ditarik Tuhan akalnya, akal nang basyariahnya, akal nang hanya memikirkan syahwat nafsunya, sehingga nang nampak itu tajalli Allah pada batin hatinya, sehingga inya kau mengingat Allah, nampak mata hatinya melihat Allah, sehingga tertutup terdinding selain Allah. Nah itu orang nang jazab ngarannya, nang ditarik akal basyariahnya, paling tidak waktu sembahyang. Amun kada jazab kayak kita nih, itu mesti latihan.
atau dalam istilah bahasa tasawuf suluk. Kita mesti latihan dahulu, kita paksa hati ini, kita paksa pikiran ini untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebahagian ulama menjelaskan kenapa mati kita ini kadakawa mengingat Allah. Mengingat Allah karena kita kada menjalani jalannya, di mana isyarat dari Allahu Akbar itu apa? Sebelum Allahu Akbar napa? Subhanallah. Imba subhanallah napa nang dilajari Nabi? Alhamdulillah. Nah, imba sudah alhamdulillah hanyar Allahu Akbar. Jadi subhanallah itu maha suci Allah. Artinya bagi seorang hamba yang mengiktikadkan bahwa Allah itu maha suci, wajib bagi dia mensucikan zahir batinnya dari apa-apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya maksiat, baik maksiat zahir maupun maksiat batin. Dan Allah maha suci kelak. Nah, maka kita seorang hamba wajib mensucikan zahir batin kita dari sifat-sifat yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dari perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itulah pengamalan dari subhanallah. Nah, sesudah kita mengamalkan daripada makna subhanallah itu, dalam istilah tasawuf disebut takhalli, pensucian diri, pembersihan diri dari perkara-perkara yang dibenci Allah. Nah, bila sudah tahapan pertama ini kita lewati, hanyar masuk ke tahapan kedua, alhamdulillah. Alhamdulillah apa artinya? Segala puji milik Allah. Nah, kita hamba yang meyakini bahwa segala puji itu milik Allah, maka kita hendak dekat dengan Allah, kita hendak parak dengan Allah yang maha terpuji, wajib menghiasi diri dengan perkara-perkara yang terpuji, yang disukai oleh Allah. Dalam istilah tasawuf disebut tahalli ngarannya. Tahalli, penghias diri, menghiasi diri dengan sifat-sifat terpuji. Nah, jadi kalau tahapan nang dua macam ini kita jalani, takhalli dan tahalli. Takhalli pensucian diri dari sifat-sifat nang dibenci Allah, pensucian diri dari perkara-perkara yang dibenci oleh Allah. Nah, kalau sudah takhalli kita jalani, kemudian tahalli apa? Menghiasi diri dengan sifat-sifat terpuji yang dicintai oleh Allah. Nah, bila sudah dua nang ini kita jalani, kaina datanglah anugerah Tuhan nang ketiga. Allahu Akbar, Allah maha besar. Nang lain halus, nang lain kadada nampak lagi dalam pandangan batin, karena hanya ada Allah nang maha besar. Ini istilah sufi ngarannya tajalli. Tajalli, nampaknya Allah pada mata hati seseorang, nampaknya Allah pada batin seorang hamba. Tajalli ngarannya. Nah, jadi takhalli, tahalli, tajalli. Takhalli, tahalli, tajalli. Itu tangganya nih tuh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar.
Nah kalau sudah Allah bertajalli, sembahyang tuh ya nang kawa khusyuk, ingat benar tuh nang urang bahari itu. Nah urang bahari itu ketika dipanah uli musuh ketika perang, jadi hendak dicabut panahnya itu dari awak. Ujar orang, aku sembahyang dahululah. Jadi haratan sembahyang cabut hak panah nang menancap di tubuh konang ini. Sembahyang sidin itu waktu sembahyang cabut orang kada berasa apa-apa, kada berasa napa-napa. Waktu sudah sidin salam betakon, sudahkah panahnya dicabut? Nah itu orang bahari. Ada orang bahari Muhammad bin Sinan, amun kada khilaf ngaran sidin. Sidin sembahyang di masjid, runtuh tiang masjid kada tahu sidin. Runtuh tiang masjid kada tahu. Orang tumbur keluaran, sidin asik dengan sembahyang sidin. Kenapa? Karena dalam sembahyang itulah Tuhan bertajalli ke dalam hati sidin, sehingga nampak Tuhan, nampak sidin melihat Tuhan dengan mata hati sidin. Basirah ngarannya, ainul basirah, mata hati. Ada kawa kita menang kaya itu bila kita kada melewati tahapan-tahapannya. Takhalli, bersihi dahulu hati dari sifat-sifat yang dibenci Tuhan. Semacam ujub. Ujub itu apa? Memandang seorang nang beramal beribadat, memandang seorang nang menggawi taat, memandang seorang nang baca Quran, baca dalail, baca wiritan-wiritan, memandang seorang nang menggawi sembahyang. Itu ujub. Allah kada katuju ketika kita merasa diri kita nang kau menggawi macam-macam bentuk ketaatan, kada ingat lawan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nah itu ada tujuh sama sekali Tuhan itu. Karena dari ujub nih kena timbul sombong, merasa aku nang sembahyang tuh ujub. Lalu sombong, merasa seorang nang paharatnya, merasa seorang nang pahibatnya, nang lain kada kau menggawi napa nang ku gawi nang ini. Sombong pulang. Dari sombong nih kena lalu diri ini hendak minta hormati karena seorang pak alimnya, pak amalnya, pak ibadahnya, lalu minta hormati, hubul jah pulang. Nah lalu ada orang-orang yang kada menghormati seorang, kada menghormati seorang, malahan orang menghormati nang lain. Lalu hasad pulang timbul, dengki pulang, iri dengki pulang. Jadi dari sifat ujub ini timbul penyakit-penyakit batin yang lain. Kayak apa kita hendak disukai Tuhan, dicintai Tuhan, sementara hati kita hibak dengan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Hilangakan ujub itu. Hilangakan keaku-akuan. Bukan menghilangkan amal, tapi menghilangkan keaku-akuan dalam beramal, menghilangkan merasa aku ketika beramal. Beramal itu harus, karena itulah iyyaka na'budu. Tapi jangan merasa seorang beramal, jangan merasa seorang yang menggawi. Pandanglah ketika kita kau beramal itu adalah pertolongan Tuhan, anugerah Tuhan. Nah ini ngarannya hakikat wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in. Nah jadi bila keaku-akuan ini hilang, bila keaku-akuan ini hilang, Allah cinta sudah, sayang sudah lawan kita. Farrigh qalbaka anil aghyar, kosongkan hatimu daripada selain Allah, termasuk merasa aku, termasuk merasa aku ini nah. Kosongkan itu. Bila kau mengosongkan itu, amla tuhu bil ma'arif wal asrar, aku penuhi hatimu dengan ma'rifat,
dan rahasia-rahasia ketuhanan. Sayyidi Al-Qutub Amin Qutbi beliau mengatakan, ujar Imam Amin Qutbi, paguruan daripada guru sekumpul, paguruan daripada kuitan guru kita di Gampa, Tuan Guru Ahmad Mugni, ujar Sayyidi Amin Qutbi, umhu nuqtatal ghain taral ain. Umhu nuqtatal ghain taral ain. Hapus olehmu titik huruf ghin taral ain, niscaya engkau melihat al ain. Tuh sekilas biasa-biasa aja kata-kata itu, padahal maknanya tuh hakikat yang sangat dalam itu. Huruf ghin hilangkan titiknya jadi ain kada kan biasa aja kalau itu pelihatan. Umhu nuqtatal ghain taral ain, hilangkan titik nang di huruf ghin itu taral ain, ikam akan melihat ain. Bila huruf ghin hilangkan titiknya nang kita lihat napa ain kala. Padahal di balik kata-kata itu makna hakikatnya begitu dalam. Hilangkan titik huruf ghin apa ngerang? Ghin itu napa? Ghin itu napa? Aghyar. Hilangkan engkau melihat daripada titik ghin. Titik itu napa? Merasa diri ada tuh hilangkan. Merasa diri ada tuh hilangkan. Hilangkan daripada memandang seorang ada. Maka ikam akan melihat ainuhu, hakikat daripada wujud Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena makna ain itu hakikat. Bila kita mendengar, hilangkan kada aku nang mendengar nang ini. Siapa lagi? Nampaklah di mata hati ini merasa bahwa aku diperdengarkan Allah. Ketika mata melihat, jangan dipandang aku nang melihat nenek. Tapi siapa? Allah nang memperlihatkan aku. Kada nampaklah Allah. Waktu bepandir nih, jangan dipandang seorang nang bepandir. Siapa? Allah nang memandirakan. Kada nampaklah Allah. Waktu berjalan, jangan memandang, jangan merasa, jangan mengingat bahwa aku ini berjalan dengan kemampuanku, tapi aku diperjalankan. Nah bila kawa kada maitihi seorang, kada menggenang seorang yang merupakan titik wujud diri ini nih, kita akan melihat akan ainuhu, hakikat daripada wujud Allah Subhanahu wa ta'ala. Mata hati kita akan melihat Allah. Nah dalam sembahyang itu bila kawa kita kadang memandang ke diri lagi, nampaklah af'al Allah. Nah ujar guru muslih waktu sidin datang dah, gerak dan diam kenyataan af'alnya, gerak dan diam kenyataan daripada af'al perbuatannya. Dola itu waktu sembahyang itu kita ruku, kita sujud, kita itidal, kita duduk, nang kita pandang napa kenyataan dari perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ini kada kawan ini bila kita kada bertahap dahulu hilangkan wujud merasa diri nang beramal ini ngaran tahapannya takhalli ngarannya. Bila kau kita menghilangkan ini, nah karena Allah akan menghiasi kita dengan sifat-sifat nang sidin cintai, sehingga hati kita dipenuhi dengan sifat-sifat nang mendekatkan kita kepada Allah. Semacam apa? Syuhudul minnah, memandang apapun nang ada pada kita, apapun yang kita gawi, apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, itu adalah anugerah pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Itu banyak lagi sifat-sifat nang dipuji ini toh. Cuma kita nang intinya aja. Nah, intinya aja syuhudul minnah, memandang semua itu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila sudah kawan itu, karena Allah akan memberikan kita tajalli, nampaknya Allah di mata hati kita, sehingga kita melihat dengan mata hati ini kenyataan daripada perbuatan Allah. Kalau kita di syuhudul af'al, kalau kita di syuhudul af'al, kita akan melihat bahwa di alam semesta ini termasuk diri kita adalah kenyataan dari af'al Allah, perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kadakawa kita lah berdasarkan nang artinya berdasarkan nang kawa khusyuk bila kita ada meliwati tahapan-tahapannya. Jadi kayak kita nih balati khusyuk ngarannya, belum lagi khusyuk sebujurnya. Tapi masih digawi. Jangan berdasarkan ke atas. Ibarat orang mengajin itu saurannya hanya tingkat 3, tiba-tiba langsung hendak belajar SMP, itu bisa begilaan itu. Nah, sama orang-orang nang hendak langsung ma'rifat, hendak langsung jadi wali, tapi kadang melalui tahapan-tahapan, betangah malamanan mengaji ilmu hakikat, yakin cegaran jadi wali. Kadang jadi wali itu cegaran bertamat sembahyang, itu jadi wala. Nah, jadi wala itu tahapannya ada. Pian hendak cepat ada. Hendak cepat ada, bukan dengan betangah malamanan mengaji ilmu hakikat bila hendak dicintai Tuhan. Jadi kalau nang bertahap tadi tahalli, tajalli, ada amalan nang artinya itu caka istilah motor itu mitik. Amun begigi kan bila jalan gamat gigi 1, karena bila sudah melaju gigi 2, bila laju lagi tambah lagi gigi 3, bila laju lagi gigi 4 sampai gigi 5 kan. Tuh tergantung lajunya. Itu kan begigi itu manual, ngarannya manual. Orang hendak cepat sampai ke tujuan nang 100 ke atas kilometernya pakai gigi 5, jangan gigi 1 menggerung mesin. Nah, ada nang otomatis kada sarana memindah-mindah gigi. Artinya apa? Bila kita ini orang yang banyak maksiat, maka amalan itu akan berfungsi sebagai takhalli, pembersih jiwa kita. Bila sudah kita bersih jiwa, bersih batin, amalan itu tetap kita amalkan, maka secara otomatis amalan itu akan berubah menjadi tahalli, penghias batin kita. Nah, kemudian bila sudah batin bungas, dihiasi dengan sifat-sifat terpuji, amalan itu tetap kita amalkan, maka itu akan menjadi sebab datangnya tajalli Allah Subhanahu wa taala ke hati kita, ke batin kita. Nyaman amalan ini. Karena itu para aulia banyak lewat jalur amalan ini, lewat jalur ini. Apa amalan nang istilah motor tuh metik otomatis? Amalannya adalah salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat kepada baginda Nabi itu istilah mesin motor tuh metik ini. Bila orang yang mengamalkan salawat kepada Nabi ini orangnya banyak maksiat, banyak dosa, maka amalan salawat ini berfungsi sebagai pembersih batin si hamba. Pembersih batin si hamba. Bahkan dengan berkat salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka
si hamba nangka tujuh maksiat nih, nangka tujuh menggawi dosa nih, inya kada perlu istighfar, tapi malaikat nang memintakan ampun, malaikat nang membaca istighfar untuk memintakan ampun kepada orang yang bersalawat kepada baginda Nabi SAW. Nah jadi ini kehebatan salawat. Kalau amalan lain itu ibarat mesin itu manual. Bila kita banyak dosa, banyaki astaghfirullahaladzim, banyaki astaghfirullahaladzim. Bila kita sudah artinya rajin menggawi taat, dosa kada menggawi lagi, nah dimulailah dan amalan zikir nang diperbanyak, istilah porsinya toh, zikir toh amalan lain. Tapi kalau salawat apa? Salawat itu mulai tahapan awal kita sudah disuruh bersalawat aja. Salawat kada berubah-ubah amalan, salawat aja. Jadi ketika kita orang yang ahli maksiat, salawat berfungsi sebagai pembersih hati kita, pembersih jiwa kita. Malaikat-malaikat memintakan ampun bagi dosa dan kesalahan kita. Kalau sudah bersih, salawat akan menjadi sebab datangnya anugerah Allah, sehingga batin kita akan dihiasi dengan sifat-sifat yang dicintai Allah. Kalau orang yang bersalawat itu dulunya orang yang sombong, berkah salawat Allah hilangkan kesombongannya. Kemudian karena Allah gantikan sifat sombong itu dengan tawadu. Orang yang banyak salawat itu dahulunya misalnya orangnya bakhil, pamalar. Allah kadang tujuh orang pamalar nih. Berkat salawat sifat pamalarnya dihilangkan Tuhan. Allah ganti dengan sakha, pemurah. Allah ganti dengan sifat pemurah. Orang yang banyak bersalawat itu kalau dulunya orang yang cinta dunia, berkat banyak salawat Allah hilangkan cinta dunia di hatinya. Allah ganti dengan zuhud, benci dengan dunia. Ada cinta lagi lawan dunia. Nah inilah keberkahan salawat. Nah bila sudah tahapan nang tahalli ini kita gawi, kita jalani, nah kaina Allah akan bertajalli di hati kita. Maka kita akan melihat keelokan, keindahan jamalullah. Melihat nampak di alam semesta ini kenyataan daripada eloknya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Tapi banyaki salawat. Jadi Rasulullah itu bukan penghijab atau penghalang seorang hamba untuk ma'rifat mengenal Allah. Malahan Rasulullah itu kalau dijadikan perantara kita untuk menyampaikan kepada Allah, maka berkat Rasulullah nih musyahadah kita semakin tajam, musyahadah kita semakin kuat memandang Allah. Kita ambil contoh, misalnya ini saya kira contoh lakas paham aja. Orang hendak melihat cahaya matahari dengan mata telanjang, ada sanggup. Lalu inya berperantara, dipakainya kacamata hitam, kacamata hirang. Nah sekilas kacamata itu mendinding antara mata dan matahari. Sekilas secara zahir kan kacamata ini mau dimahalangi antara mata lawan matahari. Tapi secara fungsinya sebenarnya apa? Dengan adanya kacamata itu cahaya matahari bisa dilihat tanpa pedih nang dirasakan mata.
Kita ambil contoh lagi saya kira paham. Nih amun kada kacamata nih kabus mana behumbayang tulisan di kitab nang ini. Tapi bila dipasangi kacamata nampaklah tulisan-tulisan yang ada di kitab nang ini. Nah kayak itu juga ketika hati kita belum bisa melihat keelokan daripada af'al Allah, keelokan daripada sifat Allah, karena penyakit. Ibarat mata ini penyakit kaur sudah ada lagi melihat nah kubas nah behumbayang nah ngaran kita banyak berpenyakit, kita pasangnya alat bantu. Nah sekilas menghalangi antara tulisan dan mata. Si kacamata nih, padahal dengan dipasangnya kacamata jelas tulisan kelihatan. Nah kita nang banyak berpenyakit nang ini kada kawa melihat keelokan daripada af'al Allah, kada kawa melihat keelokan sifat Allah. Jadikanlah Rasulullah sebagai perantara kita. Jadikanlah Rasulullah sebagai wasilah kita untuk lebih dekat dengan Allah, untuk lebih mengenal Allah, untuk lebih bisa melihat keelokan af'al Allah Subhanahu wa taala. Jadikan Rasulullah sebagai perantara kita agar hati kita bisa melihat eloknya perbuatan Allah, nampaknya Allah di alam semesta nang ini. Nah, jadi kita bersalawatan ini bagian daripada sekira kita dekat dengan Allah, melihat lawan Allah, melihat lawan apa, melihat mata hati tadi. Jadi salawat, amalannya salawat. Ada ngalih dalail kita baca, salawat lain sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad kita baca. Jangan hanya dalail, amun guru sekumpul sidin dalail sahatam sehari mulai umur 13 tahun. Guru sekumpul sahatam sehari dalail. Guru digampa sahatam sehari dalail. Salawat nang lain bang, cari nang handap bila kulir nang panjang nang handap barang nang paling istiqamah. Kita baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tuh handap benar sudah salawatnya tak? Disebut salawat Jibril, disebut salawat awal. Jadi ngarannya banyak sallallahu ala Muhammad tak? Salawat Jibril ada, salawat awal ada. Kenapa mati salawat Jibril? Karena pertama-tama yang mengucapkan sallallahu ala Muhammad itu Jibril. Pertama-tama yang mengucapkan salawat awal itu Jibril. Nah, itu lalu disebut salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Kenapa kada berbuat Sayyidina? Karena Sayyidina itu artinya patuanan kita. Berarti kita sudah ada. Kita sudah ada. Berarti kada awal lagi. Nah kalau sallallahu ala Muhammad hanya ada Allah, hanya ada Muhammad. Sallallahu bersalawat oleh Allah ala Muhammad atas Muhammad. Jadi hanya ada Allah, hanya ada Muhammad. Dan kayak apa aja maka disuruh wasallim nang sekira salam, mengucap salam. Nah adab pembaca salawat awal ini nang ijazah daripada guru kita, sebelum salawat awal ini dibaca, baca salawat Ibrahimiyah. Baca salawat Ibrahimiyah nang salawat nang di dalam sembahyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Itu sampai innaka hamidum majid. Hanya sallallahu ala Muhammad sebanyak-banyaknya. 100k, 200k, 300k, 1000k. Dikaridit boleh aja. Kalau guru kita sidin 10.000 sehari. Guru kita 10.000 sehari.
Sallallahu alaihi Muhammad nita. Aina disudahi dengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sampai innaka hamidum majid. Orang yang membaca salawat awal tu ujar guru akan melihat apa nang orang lain kada lihat. Akan melangkah ke sesuatu yang orang lain belum ada melangkah. Itu kehebatan salawat awal. Guru kita itu mengamalkan salawat awal itu 10.000 sehari. Istiqamah sidin sampai nang 20 tahun mengamalkan. 20 tahun sidin mengamalkan. Dan napa na ujar sidin itu dasar sidin ma'alami napa sidin na ujar sidin melihat napa na orang lain kada lihat sehingga apa sidin itu kadang-kadang masuk ke alam lain bukan alam dunia, masuk ke alam malakut, masuk ke alam jin, masuk ke alam nang lain pada alam muluk lah. Kemudian lagi sidin kadang-kadang dibawa orang je sidin. Artinya apa sidin datang orang membawai sampai ke makam Imam Jazuli nih, pengarang Dalail Khairat nih. Sidin dibawa lewat jalur nang set masuk sampai ke muka kubah orangnya. Ini makam Imam Jazuli ini di mana nih tuh di Fas daerah Iran situlah, di Fas nih tuh ada mengatakan Maroko. Nah jadi sampai ke muka kubah, jadi sidin pernah ziarah ke makam Imam Jazuli pengarang Dalail Khairat ini, tapi bukan lewat jalur zahir misalnya naik pesawat sekian jam sampai kada, datang orang mengambil bawa orang sampai ke situ, karena dibulikakan orang pulang. Amun orang-orang nang wali itu nang kau berjalan seorang kayak guru sekumpul tuh sidin. Itu ngarannya Tayyuz Zaman. Jadi guru sekumpul tuh sidin malam Jumat sidin tiba-tiba hati ini hendak keluar rumah. Lalu sidin berjalan di higa rumah sidin waktu di keraton toh. Tiba-tiba timbul ubah suasana. Lalu taka irak di muka kubah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Di muka kubah Syekh Abdul Qadir Jilani kalau udah kubahnya itu tak. Jadi lalu di situ sidin berdapat orang tua nang selalu ziarah juga setiap malam Jumat ke kubah Syekh Abdul Qadir Jilani nang di Irak, di Baghdad Irak itu. Namanya bandir sekalinya siapa? Pian. Oh sekalinya Tuan Guru Kiai Hamid Pasuruan. Nah, di situ guru sompol berdapat Tuan Guru Kiai Hamid Pasuruan. Nah, lalu taka Irak berjalan di higa rumah timbul ubah suasana soalnya di muka kubah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, guru sompol itu amalannya sallallahu alaihi Muhammad juga. Nang sidin meja sahakan ada di YouTube lu sidin menyarankan mengamalkan sallallahu alaihi Muhammad ini. Guru kita di Gampah sidin waktu sekolah di Darussalam pasan arwah Abbasidin amalakan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Jadi sih aku udah tahu napa amalannya, napa faidahnya, tapi ngaran ini perintah paguruan, perintah kuitan amalakannya sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Sidin melangkah kepada orang lain kada kau melangkah. Jadi ada kisah waktu itu ada kakak kelas kita Haji Muhammad Arsyad. Haji Muhammad Arsyad itu orang Hambuku, Asad Uko kami menyambat. Jadi Haji Asad ini turis naik haji ke Makkah. Kemudian waktu di Makkah turis, kalau lain jemaah lain turis. Nah jadi ngaran turis nang ini berumrah, habis masa diamnya, habis pisahnya kan begana besungkup sampai karena musim haji kan gitu. Kalau turis tuh ngarannya turis tuh.
Nah jadi tapi itu untungan bila artinya ditangkap orang, penjara, dibelikakan orang, itu ngarannya turis nang ini untungan deh. Jadi Haji Asad ini pas waktu keluar pada persembunyian itu badapat askar, tangkap askar. Jadi artinya cagaran masuk penjara, belikan orang ada sebab bahaji. Nah, guru kita tuh sidin di Berabai. Waktu itu belum majlis gampa lagi, belum ada majlis gampa lagi. Nah, jadi dan kita waktu itu ada di kantor Bapandiran lawan sidin. Sidin tuh jah, Haji Asad tuh jah hendak ditangkap askar. Ku papakakan tangan askar sehingga terlepas. Ku papakakan di sini tangan polisinya menangkap tak. Sehingga Haji Asad ini lepas pada tangkapan askar, kau buka selamat sampai bahaji. Gurunya di Berabai aja. Nah, takutnya Haji Asad di sini kayak apa? Ternyata waktu orangnya datang ada sebagai sudah ditangkap askar tuh palihatan Haji Asad ini datang guru itu datang guru itu. Haji Asad melihat guru itu datang memapak tangan askar. Selamat. Nah jadi apa amalan orang itu diantaranya sallallahu ala Muhammad. Itu mulai lagi halus tuh amalan-amalan orang-orang besar nih tuh, guru sekumpul, guru kita di Gampah, amal orang besar sallallahu ala Muhammad. Karena satu sallallahu ala Muhammad tuh ada 10 rahmat, ada 70 rahmat terbuka. Satu sallallahu ala Muhammad tuh 70 rahmat terbuka. 1000 70.000, 10.000 700.000 rahmat. Istiqamah mamalakan nang itu. Nah, apa? Dunia akhirat kita capai, kita peroleh. Mulia bukan hanya mulia di sisi makhluk, di sisi Allah mulia. Kehebatan salawat ini kita nih kada ikhlas mengamalkan salawat. Sekira sugih misalnya, sugih maka sugih itu sugih rahmat. Dengan kesugihannya tuh kayaknya ini akan jadi dekat kepada Allah. Ini jadi orang pemurah sehingga ini menjadi orang yang dicintai Allah dengan kesugihannya. Tapi kalau amalan lain, misalnya amalakan ini ikam sugih, amalakan surah Waqiah, ikam sugih, berniatlah membaca Waqiah, sekira sugih. Sugih itu istidrat, itu lanjuran. Kenapa lanjuran? Karena niatnya sudah rusak mulai awal. Jadi ibarat itu salah niat sudah. Niatnya kada ikhlas, hendak sugih dilanjur Tuhan, maka sugihnya itu akan membawainya kepada hal-hal nang dibenci Tuhan. Kesugihannya akan menjadikannya hamba nang dimurkai Tuhan. Nah ini kalau amalan lain. Kalau salawat kita kada ikhlas mulai awal. Salawat itu rahmat sudah. Salawat itu kasih sayang sudah. Kita kawa bersalawat, kita disayangi Tuhan. Pian nih untung diberi Tuhan anugerah, taufik, hidayah, dipilih Tuhan kawa hadir di majelis salawat. Ulun hari ini kada kawa 4 pian karena kebetulan tadi ada acara di Berabai dan ulun berdapat lawan guru kita Tuan Guru Haji Muhammad Bakhir Aroma Sidin tadi mailangi Sidin dan ulun bepadah lawan Sidin. Alhamdulillah insyaallah julun bila pian ridha, bila pian restu, kayaknya di Bungin ini akan diadakan maulid 40 malam berturut-turut dan kayaknya penutupannya dihadiri oleh Sidin. Dan insya Allah Sidin maha kune. Nah, jadi karena guru kita insya Allah akan datang ke majelis Bungin ini insya Allah.
ada maulid arba'in, 40 malam kita maulid, karena guru nang menutupnya maulid nang itu. Tahun dudi kakaknya tuh bulan maulidnya. Nah, tapi kita bersiap dulu. Yang jelas insya Allah tadi kita ada mengadakan pertemuan lawan guru dan alhamdulillah Sidin, insya Allah aja Sidin, insya Allah kita. Jadi mudahan majelis kita tambah berkah dengan kedatangan Sidin kena insya Allah. Al-Fatihah.